Beta ena. Beta uning idi tumiya. Beta yan gicha ando juka idi tumiya. Eh, beta yan pa ko lel langa ando chine ko mene ho ko. China ko mene ente. Jana ko kaji kam tana, seno tana, eh? Kage aure alom senoa. Am kam samjhawa, ho ko lel langa jana ko kaji. Ando juka no ayar idi tumiya. Eh, beta am kam samjhawa. En hatu akra no ta idi tumiya. Beta ena chine o beta tumiya ente chine ko mene ho ko. Imene boro tana? Iya, am Tamil Nadu em sen kana, ando okoyem agu dar ki, enka kulim chika. Jana ko kaji. Kuli do ko kuling gicha. Acha, seno ben senoa. Mendo am chuilam idi ruwa nyina kaji me. Idi riang kaji tana auri chire wan beta lenang ching kaji ure miya. Na agar jam tape pun chando bando hatu sairin ko chirgel ke chimin kati kin bodnam chirgel tana. Phone ne mendo phone mena inam kaji eso muskil am lo. Phone ria kaji do kage am chuilam idi nyina kaji me. Idi miyan jam juka biswas bano lekam kaji. Entan kara sanye. Odo na do ene alom kurkuro chichinam kurkuro tana. En do ka idin ten kan enkam kaji. Kaji te. Chinin kaji kene to thik kene to kaji kida. Chuilam idi nyina kuli kep lagani. Ina kaji idi miya auri chi. Wan beta lenang cha chilke, wa pa chilke ni titi na juka leno eto ban cha. Am idi kini, idi kini mena chilke. Ina do kany men chi na ge idin me mente do anjin men senoa, mendo chuilam idi ruwa nyina kaji me alang sakom sinduri. Idi miya. Ina ko in par mendo ni, ni par hatu japar ni len lidin madana. Iya, iya, gari otana, in seno otana, thik. Auri, jagar auri pura iminem horboro otana. Eso iyel kani am do. Iyel kani to kage na sobna obos kan na 3 mahine na beta tan kani 4 mahine ko bad china, china, china chike. Ina galti, ina galti. Am kaji lel chika. Hola, hola man. Ha? Sakom tayo sinduri te nyel tai ne bada rong rem am tem kaji thik na. Ando ni mena jakam ting kaji thik chika. Ando kaji me matlab anya galti ge. Am do kam suku tinye. Ina ko an jan plan ina ka thik na. Am kaji dinye ten kan budi kira dana. Ne tana anyam iye pasan tene. Matlab anya plan thik na anya sungel. Ama jan en uru ka thik na. An to kaji thik na tana paiti sumin seno tana mente am chikam kaji Tamil Nadu seno enta bada rum lang tai na sakom sinduri nya mimning rego bawa mente tene. Ama chalte ke na menga an ke na pasao re tene eso muskil en re. Anya juka sthiti samjhao na war ya na pai. Acha ama sthiti samjhao na anya sthiti do. Are tai tane chi an chine kanyi tai kam tane. Ha? Am income kaji kena chi, ido chikate anya amre kany bharosa dai tane. Chine kom ni an, juka kam samjhao en re. Saturan ko ko, an ko bolta na. Cho, cho. Kage chi, am, kara an idi kinyi na ge ape wa. Enta takin cheno enda thik na. Bani jugare agu to ni, ena kamra sa na kachi. Am income kaji kena chi, ama sungele mene, am gem kaji kena inka do. Am, ama uru jana ka thik na inka. Ain do kajem thik na, paiti disin seno tana, uju ne talang, kiam intam thik na. Ento na, aur wa pan lele nang cha. An china menta amlo mitai seno na, ha? Am seno, imi barsing lagi, barsing, barsir me lagi. An mitam tare to kain tai dai, menta ina menta mita. Ina cha nimin bani kajem thik chika, ge barsir me, tana me jure, en lang napa mure intam thik chika. Am ge men kada, intam tai ne, enta bada rum lang tai ne, an sakom nya sinduri nya, enka mane, ana do. An china galat in paiti kida? Ha? Ina to sabin na oba kante to ama chalte ke chaba kana. O matlab ama to jan chal kano. Anya chal to. Anya pasa ore kedinya. Ayar tin chirgele to na galti to na pate nirian ro na kan kajat miang. Ko kutu tante te. Seno chinya. Aura alom seno. To am dom ko kum chirgel chinya na. Thik hai, seno seno. Ka. Lelang ko, ko kam samjhao tana cha. Kage alom seno mendo. To cha. Please, alom seno. Ko lelang tana kam samjhao. Bakem tana inte, phone inye jana bar, phone inye, nyuju we. En re ni min ni man, cha. Lelem, kam uju delem ama ke nutum inye deng kaji em tana. Jana ke ulte pulte kaji, eso muskil len re. An dimag em kara chap. To cha, ata yo cha. Am lekan kulo eso muskil. Alom seno aji. Phone inye jana bar, phone inye thik cha. Ocha, alom gari otana hoko lelang tana kam samjhao tana, ocha, ata, ata. Na to jana bar to. Sari uju ke cha? Ya, uju, uju. Kam uju to delem kati ko bawa. Ya, thik, thik.